Salam alaikum. On va entamer le module d'endocrinologie. Ce module contient des leçons. On va entamer aujourd'hui le goitre. Le goitre, définition. Le goitre est une hypertrophie, يعني augmentation de volume de la thyroïde. هو ارتفاع في حجم الغدة الدرقية. Sans aucune participation auto-immune ou tumorale. بدون مشاركة أو بدون تدخل أن une participation auto-immune ou bien tumorale يعني un cancer ولا سرطان أو إذن الجواتر هو hypertrophie يعني augmentation الحجم ارتفاع في حجم الغدة الدرقية. Elle est due à l'accumulation dans les vésicules thyroïdiennes. في الغدة الدرقية نلقاو دي فيزيكول هذوك الصغار هذيك نلقاو فيهم لاكيميلاسيون يعني كاين لي برودوي نيسيسير دو لا سينتيز دي هرمون دي برودوي متاثرين من لا سينتيز تاع لي من هرمونات تكوين هرمونات تما يعني شغل كاين السرعه في الخدمه تاع الهرمونات il peut apparaître l'hyperfonctionnement donc كاينه hyperthyroïdie يعني زياده في الغده زياده الخدمه تاع الغده الدرقيه او hypofonctionnement يعني تباطؤ في الخدمه تاع الهرمونات وتسمى hypothyroïdie. علاه car les produits nécessaires à la synthèse de l'hormone s'accumulent dans les vésicules thyroïdiennes. دونك واش ما المفهوم المجمل المفهوم انه الجواتر هي انتفاخ او زياده في الحجم نتاع الغده الدرقيه ناتج عن الهرمونات اللي نلقاهم في الفيزيكول نتاع الغده الدرقيه كيظلوا زياده في السرعه نتاع الانتاج نتاعهم تاع الهرمونات تاع الخدمه نتاعهم دونك عندنا هيبرتيرويدي وكيظل نقصان في الخدمه نتاعهم تاع الهرمونات تولي عندنا هيبوتيرويدي صافي كاين هيبر فونكسيونمون دونك عندنا فلاش هيبرتيرويدي هيبو فونكسيونمون فلاش هيبوتيرويدي. سيني كلينيك واش نلقاو في لي سيني كلينيك الاعراض نتاع الغده تاع الجواتر واش على بالباسيون كي نمسوا الغده الدرقيه وين لوكو وين الرقبه لوكو اي اديبو impossible lorsque le larynx est trop bas. Signe de compression des organes voisins واش نلقاو dysphagie يعني جان على ديغليتيسيون تلقاه ما يقدرش يبلع المريض تلقاه ما يقدرش يبلع يعني يعيطوا لها ديسفاجي دونك ديسفاجي ديسفوني اي ديسبني تروا سيني نتاع الاعراض نتاع الجواتر. ديسفاجي يعني ما يقدرش يبلع ديسفوني موديفيكاسيون دو لا فوا تلقى الصوت نتاعو يتغير تلقى لا فوا تاعو روك خشينه وديسبني جان ريسبيراتوار يعني تلقاه هو بالسيف يتنفس لانه عنده الغده الدرقيه هذيك منفوخه. ليكزامان كومبليمونتير واش نديرو كي يضلوا عندنا لي سيني هذوم
المريض نطلبوا منه يدير لنا ايكوغرافي وسنتيغرافي وراديوغرافي، هذم باش يبينوا لنا لو دياغنوستيك نتاع الحجم نتاع الغدة الدرقية. هذا عيطوا له الجواتر. دركا قلنا كاين ايبر فونكسيونمون، يعني كي ظلوا الهرمونات متزايدة وعطينا ايبر فونكسيونمون، دونك عندنا ليبر تيرويدي. ليبر تيرويدي واش معناتها ليبر تيرويدي؟ par définition c'est une hyperfonction كما قلنا hyperfonctionnement de tout en partie du corps thyroïdien responsable d'une accélération des activités physiologiques de la thyroïde et une augmentation du taux des hormones thyroïdiennes. قلنا l'augmentation يعني زيادة في العدد نتاع الهرمونات تاع الغدة الدرقية، وخاصة عندنا الهرمونات تاع الغدة الدرقية واش هما نحفظوهم مليح، هما لا تي 3 والتي 4 نوتامون سي لا تري ايودو تيرونين هو التي 3، وكاين التيترا ايودو تيرونين او تيروكسين هو التي 4. دونك الديفينيسيون نتاع الزيادة في الغدة الدرقية الهيبرتيرويدي هي ليبرفونكسيونمون تاع الهرمونات و اوغمونطاسيون تاع الهرمونات تاع الغدة الدرقية، واللي هما الهرمونات وشكون هو التي 3 والتي 4. الأعراض لي سيني كلينيكي بيولوجيك، الأعراض الكلينيكية والبيولوجية واش نلقاو؟ نبداو باللي سيني كيتانيوميكو. سيني كيتانيوميكو واش نلقاو؟ في لابو نلقاو الجلد روج احمر مانس وايميد، نلقاو الجلد فيه ليميديتي. لي فانير مانس ايمو، تلقاو لي فانير ظفر مانس ورهاف. لي سيني جينيرو، سيني جينيرال كيما كوم توت مالادي، اجيتاسيون تلقى المرض اجيتي قلق، انسومني نقص النوم ما يرقدش، augmentation de la température corporelle donc hyperthermie و hypersudation، ونلقاو المريض يضعاف اميغريسمون. هذوم لي سيني جينيرو، دونك hyperthermie hypersudation اميغريسمون و agitation و insomnie، هذوم 5 سيني جينيرو. قلنا لي سيني كيتانيوميكو هو بو روج، لا بو روج مانس ايميد، وسيني جينيرو كاين 5 هما ليبرترمي ايبر انسومني اجيتاسيون ايبرسوداسيون واميغريسمون. سيني كارديوفاسكولار، سيني كارديوفاسكولار على الاعراض القلب والدم. تاكيكاردي يعني زيادة في باتمون تاع القلب. هيبرتونسيون هي زيادة في هيبرتونسيون ارتيريال في الضغط الدموي. سيني ميسكولار، السيني ميسكولار الأعراض العضلية هي أتروفي وفابلاس ميسكولار، تلقى الميسكول نتاعو فابل. سيني نورولوجيك irritabilité, agitation, augmentation de la sensibilité ou stimulus. ديجستيف تلقى عند المريض عنده دياري موتريس تجري كرشو. سيني بيولوجيك، دركا لي سيني بيولوجيك الأعراض البيولوجية، وهي وش هي؟ نطلبوا على المريض يدير لنا التي 3 والتي 4 والتي اس اش. واش نلقاو عند المريض؟ نلقاو
augmentation du taux de T3 و T4 نلقاو T3 و T4 طالعين ونلقاو TSH هابطة diminution du taux de TSH نلقاو لوكونوتروبيني ليكوسيتوز هذوكم هابطين ليكوبيني ويبر كالسيمي ونلقاو الكالسيوم طالع. الأسباب نتاع زيادة في الغدة الدرقية ليبر تيرويدي الأسباب نتاعها وش؟ كاين لا مالادي اللي يعيطوا لها لا مالادي دو بازدو. مالادي دو بازدو وش؟ نلقاو العينين نتاع المريض منفوخين يعيطوا لها لو ميكسودام. هذيك لا مالادي دو بازدو. نلقاو اوسي ادينوم دو توكسيك. ادينوم توكسيك دونك ليتيولوجي كاين لا مالادي دو بازدو اللي نلقاو عينيه منفوخين هذوكم خروج لو جلوب اوكيلار هذاك يعيطوا لها لا مالادي دو بازدو ولا لو ميكسودام اوكيلار. وكاين لادينوم توكسيك هذا سي من الاسباب نتاع ليبر تيرويدي. دونك في الليبر تيرويدي نلقاو في البيولوجي تي 3 و تي 4 طالعين تي اس اش هابطه لوكو نوتروبيني وهيبر كالسيمي هذم في الليبر تيرويدي. التريتمون لو تريتمون اي ميديكال يعني بالدواء او انتي تيرويديان de synthèse. Ceci bloque la synthèse de la sécrétion des hormones thyroïdiennes. Traitement agit en quelques semaines et la durée تاع traitement حتى العامين من العام ونص حتى العامين. وكاين نقدروا نديروا تريتمون شيرورجيكال سي لانترفونسيون كيظهر كاين ادينوم توكسيك او دانغواتر ملتينودولار نلقاو انتفاخ في الغده الدرقيه كيظهر عندنا لي نودول ياسر ملتينودولار نقدروا نديروا تريتمون شيرورجيكال جراحه. لو تريتمون ايزوتوبيك سيتادير نديروا تريتمون بار ليود نديروا نانجكتيو تاع ليود راديو اكتيف اي في اون فونكسيون دي فوليوم دي كوادر حسب الحجم تاع الكوادر. هذا بالنسبه لبير تيرويدي. المرحله الاخرى هي ليبوتيرويدي. قلنا ليبر فونكسيونمون تاع لي زورمون يعطينا ليبر تيرويدي اللي نلقاو فيها التي 3 والتي 4 طالعين والتي اس اش هابطه ويبر لوكوبيني ويبر كالسيمي. ونلقاو ليتيولوجي السبب نتاعها مالادي دو بازدو ولا ادينوم. ودركا وتريتمون تاعها سي من عام ونص حتى العامين. والله تريتمون شيرورجيكال كيظل عندنا لي نودول ياسر دي نودول في الغده الدرقيه. دركا نشوفوا ليبوتيرويدي. ليبوتيرويدي بار ديفينيسيون قلنا سي ان رالونتيسمون du fonctionnement de tout en partie du corps thyroïdien. Donc, c'est les hormones كاين hypofonctionnement تاعهم donc عندنا l'hypothyroïdie. Ralentissement des activités physiologiques de la thyroïde. Diminution du taux des hormones thyroïdiennes كما قلنا قبيله. C'est diminution du taux des hormones thyroïdiennes. وهما وشكون لي زورمون تيرويديان؟ هي تي 3 يعني تي 3 والتي 4 بصح هنا نلقاو التي اس اش طالعه. دونك ديمينيسيون دي تي 3 ديمينيسيون دي تي 4 اوغمونطاسيون دو تي اس اش. كلينيك الاعراض الكلينيكيه le début insidieux progressif ce qui explique le retard du diagnostic. عندنا السيني كيتانيوميكو
نلقاو la peau froide sèche pâleur jaunâtre. المريض يميل للصفورية. pâle. Infiltration du dos de la main, du pied, des paupières, du nez, de la bouche et des muqueuses par atteindre des pharynx. هذوم لي سيني كلينيك تاع l'hypothyroïdie. Dépilation de la queue des sourcils, des pubis, cheveux secs, cassants, حتى الشعر تاعو تلقاه يتكاسى. Signes généraux, asthénie, تلقى المريض فاشل. Trouble de la mémoire, frérosité, diminution de la température corporelle. هنا la température تلقاها هابطة. Prise de poids تلقاه يسمان obèse المريض. Signes cardiovasculaires, bradycardie, تلقى une hypotension تهبط له لا tension وتلقى قلبه يضرب بالعقل. Diminution du rythme cardiaque. Augmentation du volume cardiaque due à l'insuffisance infiltration du péricarde. Signes musculaires, faiblesse musculaire, crampes, يقالوا لي crampes ياسر، تلقى لي muscles نتاعو faible. Signes neurologiques, lenteur intellectuelle, paresthésie des extrémités, syndrome dépressif. Signes endocriniens, spaliménorrhée, aménorrhée, liées à une hyperprolactinémie. Signes digestifs, تقدر تكون عنده une constipation. Les examens بيولوجيك يعني تعيار واش يعير المريض لازم نديروا له TSH نلقاوها طالعه وتي 3 وتي 4 نلقاوها هابطين. هيبر كوليستروليمي نلقاو المريض عنده الكوليسترول. Dosage des enzymes musculaires qui seront augmentés. Anémie. Recherche d'anticorps pour détecter l'étiologie. نديروا له échographie qui explique la nature du goitre. Traitement, c'est un traitement substitutif à vie sous surveillance médicale. ديما نكونتروليو TSH pour adapter la posologie. Traitement تاعو بالدواء مش chirurgical. C'est un traitement médical. هذا concernant le goitre. Donc قلنا le goitre فيه l'hyperthyroïdie يعني hyperfonctionnement des hormones au niveau des vésicules de la thyroïde. Donc تعطينا hyperthyroïdie. وقلنا l'hyperthyroïdie قلنا فيها تي 3 وتي 4 طالعين وتي اس اش هابطه، عكس الهيبوثيرويدي اللي نلقاو فيها تي 3 وتي 4 هابطين وتي اس اش طالع. Maintenant, on va entamer la deuxième leçon en endocrino وهي le diabète، مرض السكري. Introduction. Le diabète. C'est quoi le diabète? Le diabète est la présence d'une hyperglycémie chronique de degré variable due à une insuffisance de la sécrétion
ou de l'action de l'insuline. Donc كاين نقص في عملية السكريسيون تاع الانسولين. دونك il y a une hyperglycémie، تطلع نسبة السكر في الدم. physiologie de la régulation de la glycémie. درك نشوفوا le rôle de glucose. Un carburant essentiel fournit l'énergie aux muscles, au cerveau, aux érythrocytes. Rôle de l'insuline. Rôle de l'insuline, قلنا c'est un hormone peptidique fabriqué par le pancréas dans les îlots de Langerhans, cellule bêta de Langerhans. Donc l'insuline هو هرمون بيبتيديك مخدوم من البنكرياس، وفي نلقاوه في لي زيلو دو لونجيرانس. permet l'entrée du glucose dans les cellules clés، وهما يسهلوا عملية دخول السكر في الخلايا. l'OMS واش دارت لنا لا ديفينيسيون تاع ديابيت، مرض السكري. définition OMS du diabète: valeur normale de la glycémie، يعني الفالور نورمال العادي نتاع نسبة السكر في الدم هو من 0.80 حتى الجرام و10 بار لتر، معناتها ما يساوي 5.5 ميليمول بار لتر في اللتر. هذه في الجليسيمي اجان، يعني هو انسان يعير السكر وهو صائم. بوست برونديال، يعني بعد ما ياكل بعد ساعتين نطلبوا من المريض باش ياكل مليح ابري روبا. دونك تولي لنا لا جليسيمي تاعو انتر 1 et 1,4 غرام بار لتر. هذوم لي فالور نورمال تاع لا جليسيمي. glycémie à jeun supérieure à 26 غرام بار لتر، يعني نسبة السكر في الدم أكبر من غرام و26 في اللتر. أدو ريبريز نعايرو خطرتين، و supérieure à 7 مليمول بار لتر، و glycémie supérieure à 2 غرام بار لتر، يعني 11.1 مليمول في اللتر. n'importe quelle heure de la journée. circonstance diagnostic du diabète، هنا يسمى عنا المريض هذاك راهو عنده الديابات. لي سيني كلينيك لي الهيبرغليسيمي، واحد طلع له مريض عنده سكر طالع، واش لي سيني عندنا نحفظوا 3 سيني كلينيك اسونسيال: شراهة في الأكل، غزارة في البول، وعطش شديد، يعني بوليوري، بوليديبسي، وبوليفاجي. تلقى المريض ياكل ياسر ويشرب ياسر ويبول ياسر. هذه كما قلنا بالعربية: شراهة في الأكل، غزارة في البول، وعطش شديد. بوليوري puis polydipsie، syndrome polyuropolydipsique. تلقى المريض فاشل، استيني، تروب دو لا فيزيون، يدولي ما يشوفش. سيني كلينيك ليها لانسيلينو بيني نون سيستيماتيك سيرتو دون
diabète type 1, asthénie, amaigrissement, par polyphagie, Crohn, myalgie, troubles digestifs, des troubles secondaires à l'hyperglycémie. Les types de diabète. في المرض السكري نلقاو كاين زوز انواع من الانواع نتاع مرض السكري. كاين الديابات يعيطولو ديابات تيب 1 واللي نعيطولو نقولو سي ديابات انسولينو ديبوندون، يعني نكتبوها دي اي دي، دي اي دي، ديابات انسولينو ديبوندون. وكاين لو ديابات نو انسولينو ديبوندون، يعني نقولوا له دي ان اي دي. الديابات انسولينو ديبوندون يعني هذا مرض السكري اللي يستعمل المريض نتاعنا الجرعه نتاع الانسولين. وكاين الديابات التيب 2 واللي نعيطوا له ديابات نو انسولينو ديبوندون، هذا يستعمل لي ميديكامون نتاع السكر، نتاع لي ميديكامون اون كومبريمي. تيب قلنا تيب 1 او ديابات انسولين ديبوندون 10 à 15%، ديابات دو تيب 2 و ديابات نو انسولين ديبوندون 80-85%، يعني النوع نتاع الدياني دي من 80 حتى ل 85%. لي ديابات ياتروجين ميديكامون عندنا لي كورتيكويد كيما ليباتيت فيرال سي. ديابات سكوندير عين اندوكرينوباتي، ايبر كورتيزيزم مالادي دو كيشينغ هذيك عيطولها، كاين لاكروميغالي اكسيتيرا. وكاين لو ديابات جيستاسيونير معناتها ديابات دو لا فام انسانت. درك نبداو بالديابات تيب 1 يعني دي اي دي، ديابات انسولينو ديبوندون، هذا المريض نستعمل في الانسولين. Le diabète de type 1 ou insulino-dépendant est également appelé diabète juvénile ou diabète maigre cétosique. Il est lié à la destruction des îlots de Langerhans qui conduit en quelques ans à un état d'insulinopathie absolue. C'est une destruction auto-immune, c'est une maladie. Cette maladie est due à différents facteurs. La maladie هذه diabète type 1 عندها plusieurs facteurs, différents facteurs. Le facteur génétique, maladie multigénique, facteur environnemental, apparaît lors de certaines saisons, le printemps et en automne, au facteur viral, virus Coxsackie. هذا ديابات تيب 1. لا كلينيك، الأعراض الكلينيكية، تلقى البوا تاع المريض نورمال، نو اوبيز، مود دو ريفيلاسيون، syndrome cardinal lié à la carence en insuline، polydipsique تلقى amaigrissement، asthénie، بوليفاجي كما قلنا بوليفاجي بوليديبسي بوليوري كما السيني تاع الديابيت. لا كارونس اون انسولين اونتران سيتو، هنا نلقاو ان كارونس يعني ديمينيسيون في لاسيتون، يعني اونتران ان سيتو نوري، يعني بريزونس دو لاسيتون في لي زورين. كي ندومونديو المالاد اللي نقولوا له دير لنا شيمي دي زورين نلقاو بريزونس دا سيتون. Voire une acidocytose avec possible coma en l'absence du traitement.
وهذا المريض اون كان ما يديرش الانسولين راح يطيح لنا في الكوما. Évolutivité rapide vers l'insulinodépendance par disparition complète de la fabrication d'insuline. Traitement تاع diabète type 1 واش التريتمون تاعو هو الانسولين. Insulinothérapie vitale. Rationnel et d'essayer de reproduire l'insulinosécrétion physiologique. كاين pompe portable par infusion sous-cutanée d'insuline en continu, soit avec schéma multi-injection. La dose d'insuline basale se situe en général autour de 0,3-0,4 unités internationales par kilo et par jour. Les doses d'insuline rapide doivent être corrélées aux apports. واش نسيرفيو في الديابيت تيب 1 في دي يعني المريض اللي عنده السكر التيب 1 اللي يستعمل الانسولين واش نسيرفيو نسيرفيو فيه سيرفيو لا غليسيمي كابيلار ديكستروس technique d'autosurveillance du diabète apparu fin des années 70. Lavage des mains à l'eau tiède. Injecté ou piqûre au bout du doigt avec une lancette neuve. Goutte de sang obtenue et déposée sur une bandelette. باش نديروا له la glycémie. يعني surveillance تاع la glycémie. Glycosurie. واش glycosurie يعني نديروا له chimie des urines. C'est le taux de sucre dans les urines. نسبة السكر في البول. Lorsque la glycémie dépasse 1,80 g يعني نسبة السكر في الدم تزيد على جرام و80 le sucre passe dans les urines يعني السكر يعدي وين البول dans les urines. Seuil urinal de glucose se mesure par bandelette urinaire وهي اللي كما قلت لكم chimie des urines. تلقاه 2 ولا تلقاه ماركة بلس 2 بلس ولا 3 بلس. هذا في الجليكوزوري يعني الجليكوز يعني كروا 2 كروا 3 كروا باللي عنده هذا راهو ديابيتيك. لا سيتونيري هذه قلنا لا بريزونس داسيتون في لي زورين. كور سيتونيك بريزون دون لي زورين détecté à l'aide de bandelettes réactives fournissant des résultats semi-quantitatifs. من 0 تراس ولا يمد لنا كروا 2 كروا 3 كروا 4 كروا. إذا كان 3 كروا و 4 كروا المريض تلقاه عرقان وراح يفقد ليكيليبر نتاعو. بلي هنا راهو هذا الديابيتيك تاع تيب 1. دركا نرجعوا دونك ريزومي هيبرغليسيمي لو ديابيت تيب 1. سيني كلينيك نتاعو قلنا بوليفاجي بوليديبسي بوليوري. تيب 1 لازم له الانسولين. واش نسيرفيو فيه نسيرفيو عنده ديابيت تيب 1 سيرتو لا غليسيمي كابيلار ونسيرفيو فيه لا غليكوزوري شيمي دي زورين غليكوز في لي زورين ونسيرفيو لاسيتون اوري. دركا نفوتو لو ديابيت تيب 2 يعني دي ان اي دي يعني المريض هذا اللي عنده السكر من نوع ثاني هو اللي يستعمل لي كومبريمي يعني الأقراص نتاع السكر.
Diabète de type 2 ou non insulinodépendant est également appelé diabète de la maturité ou diabète gras non cétosique. Il est dû à une insuffisance des capacités des pancréas à faire face à un état d'insulinorésistance. Il est plus souvent en rapport avec un surpoids et ne s'accompagne pas d'amaigrissement. Cette maladie est due à différents facteurs. Facteurs comme le diabète type 1, facteurs génétiques, facteurs alimentaires comme l'obésité, facteurs d'environnement, absence d'activité physique, تلقى الإنسان اللي ما يديرش رياضة وتلقاه surpoids يطلع البوا نتاعو، دونك هذا يقدر يدير لنا السكر من النوع الثاني. Augmentation de l'insulinorésistance, baisse sensibilité à l'insuline ou diminution d'insulinosécrétion. Clinique, type 2. Les antécédents familiaux de type 2, antécédents personnels gestionnaire de la macrosomie, au syndrome métabolique souvent associé à une HTA, obésité, androïde ou dyslipidémie. Le traitement de diabète type 2, généralement, c'est l'hygiène de vie. يعني régime. Alimentation équilibrée, glucides 50% de la ration calorique, privilégier les sucres complexes, index glycémique lent, lipides, pas plus de 30% de la ration calorique, هذا régime diabétique type 2. Privilégier les acides gras, la graisse végétale, activité physique régulière, donc sport ou régime alimentaire, وينقص السكر ويفيتي لي ليبيد. الليبيد عنده غير 30% de la ration calorique. thérapie orale يعني دواء لي كومبريمي نتاعو. différents modes d'action. عندنا les sulfamides, glénide, عندنا ralentissement de l'absorption intestinale, contre-indication les médicaments هذم, insuffisance rénale, insuffisance cardiaque, insuffisance hépatique. هذم grosso modo واش يخص diabète type 1 et type 2. Donc surtout la surveillance, نسيرفيو la glycémie وننصحوا المريض يدير لنا ريجيم alimentaire, يفيتي لي ليبيد ويدير لنا l'activité physique يعني الرياضة. en même temps يدير لا سيرفيونس تاع لا غليسيمي نتاعو والشيمي ديزورين ويشرب الدواء نتاعو كوريكتومون. دروكا نشوفو لو ديابيت insipide. définition diabète insipide واش معناتها؟ c'est l'impossibilité de réabsorber l'eau au niveau rénal. هنا متصل مع الكلاوي. ceci étant la conséquence d'une carence absolue ou relative en hormones antidiurétiques. هو l'hormone antidiurétique هو شكون؟ هو l'ADH. L'ADH stimulé par l'hypovolémie et l'hyperosmolarité plasmatique. Le diabète insipide est un syndrome polydipsique.
type de diabète insipide, un défaut de production, HT-HP de l'ADH, ou insensibilité rénale totale ou partielle. les signes واش نلقاو في الديابيت انسيبيد هو لا ديوريز نلقاو 3 كروا صواف يلقى الانسان المريض يعطش urine hypotonique même après déprivation d'eau ou hyperosmolarité plasmatique apparaissent brutalement ou de façon rapidement progressive. Polyurie ou polydipsie. La polyurie يعني غزارة في البول mettre symptômes primaires importants et permanents. Le volume تاع les urines من 8 حتى 10 لتر في 24 ساعة 18 لتر في اليوم si le déficit est complet. L'aspect des urines est très caractéristique. تلقى l'aspect نتاع البول نتاعو urine pâle comme de l'eau peu concentré. هذا le diabète insipide. وجينيرالمون واش نحكمو في دماغنا سي لو diabète type 1 type 2 هذوم اللي منتشرين بكثرة. دركا نشوفو الديابيت جيستاسيونير. قلنا كيما قبيلة قلنا الديابيت gestationnel, c'est le diabète de la femme enceinte. Le diabète gestationnel est un trouble de la tolérance glycémique conduisant à une hyperglycémie de sévérité variable, débutant ou diagnostiqué pour la première fois pendant la grossesse. C'est la définition de l'OMS. يعني diabète gestationnaire هو trouble de la tolérance يعني خلال تخلل ولا كاين trouble في la tolérance تاع les glucides تاع السكر في عند la femme enceinte pour la première fois pendant la grossesse. Généralement diagnostiqué vers le 26e semaine d'aménorrhée, correspond à la sécrétion de l'hormone lactogène placentaire qui entraîne une insulinorésistance, يعني diminution de la sensibilité à l'insuline qui, de ce fait, perd de son efficacité chez la mère. Facteur de risque, âge maternel المرأة تكون supérieur أكثر من 35 سنة. Des antécédents personnels de diabète gestationnel, naissance d'enfants de poids plutôt élevé, امرأة عندها مولود أكثر من 4 كيلو من البوا نتاعو، obésité السمنة، une prise de poids excessive au cours de la grossesse، امرأة enceinte عندها le poids un excès de poids. Mais dans la moitié des cas, le diabète gestationnel apparaît sans raison apparente. Dépistage. قلنا هنا نديرو la glycémie inférieure à 1,3 g, le test est négatif. Si elle se situe entre 1,30 g ou 2 g, nécessaire d'effectuer un HB cliqué. Si elle est supérieure à 2 g, le test est positif, le diabète gestationnel est avéré. On dirait l'HB cliqué. Hyperglycémie provoquée par os ou lycée pathologique.
sont de supérieur à 0,95 g, voilà, supérieur à 1,80, supérieur à 1,55 ou supérieur à 1,40. Conséquence, pour la maman, risque d'hypertension artérielle gravidique à partir de 13,8. Attention, تطلع حتى 13,8. Attention. Donc, risque d'hypertension artérielle gravidique, HTA gravidique. Risque aussi d'infection, en particulier, surtout la partie urinaire, en particulier urinaire. Hémorragie de la délivrance, plus fréquente avec travail allongé. Risque de récidive de diabète gestationnaire et survenue d'un diabète de type 2. قادرة من الديابète gestationnaire pendant la grossesse يولي لها diabète من النوع الثاني. هذه pour la mère. Pour le bébé, la plupart des femmes atteintes de diabète gestationnaire donnent naissance à un bébé en bonne santé, à condition de suivre les conseils pour maintenir une glycémie à des valeurs normales. لازم pendant la grossesse يكون un régime spécial باش الصغير يكون en bonne santé ماهوش diabétique. Cependant, un certain nombre de risques non négligeables peuvent malgré tout survenir. Risque de prématurité, قادر يكون البيبي يولي يكون prématuré يعني ما يكملش الشهور نتاعو. قادر un poids important à la naissance supérieur à 4 grammes qui peut entraîner un accouchement difficile. Risque d'hypoglycémie dans les premiers jours de vie. Il n'y a toutefois pas augmentation de risque de malformation congénitale en présence d'un diabète gestationnaire, car le trouble glycémique survient après la formation des organes. Donc, le risque de la malformation congénitale ما كانش. Objectif du traitement et traitement. Il est primordial d'éviter les hyperglycémies. لازم la femme enceinte تيفيتي باش يطلع لها السكر، نسبة السكر في الدم. هذه الكونساي الأول. الكونساي الثاني، il faut maintenir à la fois des glycémies à un niveau normal tout en ayant un apport alimentaire satisfaisant pour la maman et son enfant. لازم تحترز المرأة enceinte باش تكون en régime régulier باش تيفيتي l'hyperglycémie. Le traitement est donc le régime alimentaire كما كنت نحكي. لازم الرégime alimentaire يكون régulier associé ses besoins à des injections d'insuline. Surveillance rigoureuse de la glycémie capillaire avec avant et après chaque repas. Surveillance suivi de la patiente de sa grossesse doit être rigoureux, en particulier les 2 derniers mois de grossesse, avant et après chaque repas. On surveille aussi l'hémoglobine, l'HB cliqué. Normalement, chaque 3 mois, on dirait l'HB cliqué et le reflet de la glycémie sur les 3 mois précédents. هذا concernant le modèle de soins en endocrinologie.